Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi nazzalal furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Maha suci Allah, maha banyak keberkatan dan kebaikan zat yang telah menurunkan Al-Furqan ke atas hambanya supaya ia menjadi memberi peringatan bagi sekalian alam. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita akan teruskan siri tadabbur kita suratul Furqan. Al-Furqan merupakan sifat utama bagi setiap wahyu yang Allah turunkan kepada para utusannya. Al-Furqan sifat bagi kitab-kitab samawi. Taurat juga punya sifat Al-Furqan. Injil Al-Furqan, Al-Quran pun Al-Furqan. Ianya bermaksud pembeza atau yang membezakan antara yang hak dan yang batil, antara hidayah dengan dhalalah, antara benar dan salah. Furqan. Nah, seperti mana yang telah dipelajari sama bahawa tambahan alif dan nun dalam perkataan Arab, contohnya faraqa menjadi furqan, contohnya syabi'a menjadi sab'an, kan ada tambah alif nun ya. Contohnya kasala menjadi kaslan. Contohnya rawiya menjadi
Rayyan. Contohnya radiya menjadi radhiyallahu, radhiya menjadi Ridwan. Ada orang dia. Ada orang perak. Kan perak Darul Ridwan. Kena tahulah. Radhiya, Ridwan. Contohnya ghafara menjadi Ghufran. Ada orang pinggir Taman Tun. Ada Ghufran. Tambahan alif nun. Ini kaidah ya. Mudah sekali difahami. Karena memang Quran itu mudah. Jadi kalau katalah fa'ala menjadi apa kayaknya? Tambahan alif nun tadi. Tambahan alif nun belakang. So fa, ain, lam, alif, nun. Barisnya kena sama. Ha. Jadi fa'lan. Jadi katalah faraqo menjadi ini boleh fa boleh fu ya, sama aja ikut kalimatnya. Jadi kalau faraqo furqan, atau fi sama aja, yang penting tambahan alif nun. Radhiya tadi menjadi ridwan. Syabi'a jadi pilihlah fa ke fi ke fu syab. Nah ini kena ikut apa kata orang Arab lah, namanya simai. Orang Arab dulu kata yang fi lah, fa lah fu. Jadi kalau syabi'a syab lah, samaan. Kalau faraqa furqan. Jadi kalau tanya bila fu, bila fi, bila fa, itu ikut Arab. Itu tak boleh disoal. Bukan itu yang penting, ni tambahan alif dan ni tambahan ini. Ia membawa makna kesempurnaan. Penuh atau sempurna. Penuh pun boleh, sempurna pun boleh. Ya maksimum lah. Terjemahan bebas. Jadi katalah ghafara. Jadi apa tu? Tadi ghufran. Jadi kalau ghafara maknanya telah mengampunkan kan? Ghafara telah mengampunkan. Ghufran maknanya pengampunan yang sempurna, gitulah. Bukan kemarin yang sikit-sikit, tak ada. So bila kalau kan kita doanya kita berdoa ghufranaka. Tu maksudnya ya Allah, berilah hamba-Mu ini pengampunan yang sempurna, yang penuh. Atau ya Allah, berikanlah pengampunan-Mu yang sempurna kepada-Mu. Radhiya maknanya ia telah ridha. Kalau ridwan, keridhaan yang sempurna, yang maksimum lah. Syabi'ah maknanya kenyang. Tadi sini apa jadi apa? Syabi'ah jadi syab'an. So kalau mana syab'an maknanya ana sam'an, kenyang. Kata budak sekarang kenyang gila. Maknanya dah maksimum lah. Nak rukuk pun tak berani, takut terkeluar. Syab'an tu mana kenyang, yang nak rukuk pun tak berani, takut terkeluar. Dah maksimum lah, dah tak ada. Macam tu. Jadi kalau faraqa maknanya memisahkan, membezakan. Furqan maknanya pembeza yang betul-betul pembeza antara hak, antara batil, antara terang benderang, bahkan antara calon ahli neraka dengan calon ahli. Dah macam itulah. Jadi sesuatu yang Allah bezakan dengan furqan, tak ada persamaan dah. Calon ahli neraka dengan calon ahli surga, mana ada persamaan? Batil dan hak.
Karena pembezanya benar-benar pembeza yang, faham ya? Itu kaidah bahasa Arab, mudah diingat. Mana-mana kalimat, cari root word dia. Dan bahasa Arab ni jangan masilan. Bahasa Arab ni semua kalimat Arab root wordnya hanya 3 huruf. Apa root word bahasa Melayu ya? Root word dia lah. Akar kata. Kata akar. Ya. 3 huruf. Cari 3 hurufnya. Nah, sekarang yang sedang kita pelajari ni apa namanya? Kitab ni? Kita pelajari ni apa namanya? Baik. Quran namanya. Quranun. Agak-agak apa dia punya 3 hurufnya? Root wordnya. 3 huruf je, tak boleh 4. Qa, ra, a. Apa mana qara'a, yaqra'u, iqra'? Membaca. Kalau qara'a membaca, agak-agak apa makna Quranun? Ya? Bacaan yang sempurna. Sebab itulah dalam bahasa Arab dan bahasa agama, kitab suci yang Allah turunkan yang terakhir, nama dia bukan Quran, nama dia Al-Quran. Mesti ada alif lam. Di dalam Al-Quran, kalau kita jumpa Al-Quran, katalah Yasin wal Quranil Hakim. Ada alif lam kan? Ya, Al-Quran itu merujuk pada nama kitab suci yang terakhir. Tapi kalau dalam Al-Quran kita jumpa kalimah Quranun, tidak ada alif lam, terjemahannya bacaan yang sempurna. Bukan nama ini, bukan nama kitab suci. Contohnya dalam surah Jin, ketika Jin datang ke majlis Nabi sedang baca Quran dan Jin memahami, dia kata sami'tu Qur'anan ajabah. Coba apa maknanya kita? Jin kata sami'na Qur'anan ajabah. Mana? Kami mendengar Qur'anan, bacaan yang sempurna, ajaban yang menakjubkan. Tu mana jin tu faham dah. Ini jin terang hati. Hati terang. Jin hati terang. Sebab sekali dengar, bukan baca, sekali mendengar Quran dibaca oleh Rasulullah, dan Nabi tak sedar masa itu bahawa di majlis itu ada ramai jin. Pertama kali mendengar, dia terus memeluk agama Islam dan dia boleh memberi komentar, benar-benarlah apa yang kami baru dengar ini bacaan yang sempurna dan sangat menakjubkan. Jangan kalah dengan jin. Kita bukan hanya sekali dua dengar. Kalau tak rasa kagum, maknanya jin lebih terang hatinya. Ya? Jadi kalau tidak ada alif lam, Qur'anun, Qur'anin, Qur'anim mubin, paham ya? Qur'anun mubin, itu terjemahan dia, bacaan yang sempurna, mubin yang nyata, yang jelas atau yang menjelaskan. Tapi kalau merujuk kepada nama kitab suci terakhir, nama kitab suci yang terakhir dia ini yang ditujukan kepada Muhammad SAW, mesti ada alif lam. Al-Quran wal Quran. Tapi dalam bahasa Melayu biasanya tak, al itu tak disebut lah. Tengah baca apa tu? Baca Quran. Tak ada kan yang tengah apa baca Al-Quran. Tapi tak apalah, itu bahasa Melayu. Itu kaidahnya. Nah, asal ada tambahan alif nun. Rawiyah itu kenyang dengan air. Kalau syabi'ah kenyang dengan makanan. Lepas makan nasi itu syabi'ah. Kalau minum terlalu banyak, syabi'ah kenyang, tapi kenyang air bahasa Melayunya apa? Kenyang makan namanya kenyang air bahasa Arab lain. Kalau kenyang dengan makanan syabi'ah, kalau kenyang dengan air rawiyah yang tadi bila tambah dengan alif nun bunyi dia rawiyah menjadi
Rayyan tu maknanya orang yang apa ke bahasa? Apa Melayu ya? Kenyang air. Yang memang dah sampai ke sinilah air tu. Rayyan tu minum air sehingga air dah sampai sini. Itu yang kita nak rukuk pun tak berani tu. Yang biasanya lepas buka tu lah. Itu lepas buka, lepas itu sembahyang maghrib, rukuknya kejap. Baik, itu tambahan pengetahuan ya. Mudah, kaidahnya mudah sekali. Tapi kena alif nun ya, bukan fathah tanwin. Nanti asiron. Bukan, itu fathah tanwin, Ini yang alif nun sahaja. Ghufron. Jadi lain. Maghfirah maknanya pengampunan. Ghufron maknanya pengampunan yang sempurna. Tengok di dalam surah Al-Baqarah. Ghufronaka. Itu makna dia lebih daripada sekadar Allahumma gfirli. Lebih daripada maghfirah. Karena kita maksudnya ghufronaka, ya Allah, berikanlah pengampunanmu yang sempurna, yang penuh maksudnya, kepada hamba-Mu ini. Jadi kita mohon pada Allah agar dosa kita sebanyak manapun, sebesar manapun, Allah bagi pengampunan yang penuh hingga tidak tersisa sikit pun kesalahan dalam diri kita. Dan itu Allah yang mengajar ya. Jadi kalau minta apa-apa pada Allah pengampunan, jangan minta yang sikit-sikit. Ya Allah, ampunilah dosa hamba-Mu ya Allah, yang besar-besar lah, yang kecil tak ampun pun tak apa. Aduh. Sekurang-kurangnya hamba-Mu simpan untuk kenang-kenangan kan. Ini apa ke benda untuk kenang-kenangan? Ghufranak. So, faham ya? Itu mudah sekali. Wazannya fa'. Ingat satu ya. Fa'ala fa'lan. Itu aja. Fa'lan. Itu dia punya wazan dia. Tak kira lah. Kadang-kadang fa'. Sebab ini wazan, acuan. Boleh baca fa'lan, fi'lan, fu'lan. Tengok kalimatnya. Bila fa', bila fi', ini ikut bahasa, ikut Arab. Dipanggil simai. Simai ini apa yang kita dengar daripada orang Arab macam itulah. Ya contohlah umpamanya. Kenapa yang ini yang tulis buku itu panggil buku? Kenapa ku? Sedangkan kalau kita buka ya, kenapa ka ya tu ku? Ya memang macam itulah bahasa. Ini buku. Buku lali. Kenapa tak buku lala? Lah memang Melayu kata lali-lali lah. Itu kan tak boleh dipetikai kan? Itu namanya simai. Simai itu apa yang kita dengar daripada yang empunya bahasa itu. Ini meja. Kenapa tak miju? Yang ini keju. Kenapa ini? Kan senang. Keju, miju. Baju. Hanya bahasa Melayu lain. Baju dengan baja lain. Itu mas. Kalau bahasa Melayu semuanya simai, tak ada kiasi. Sehingga lebih susah kerana setiap patah kata kita kena hafal. Setiap patah kata bahasa Melayu kita kena hafal. Sebab tak ada wazan, tak ada kiasi. Bahasa Arab tak ada. Cukup kena tahu satu ya, yang lain nanti ikut. Yang lain ikut. Baik. Sekarang kita akan teruskan. Jadi hari ini kita akan beri ayat yang ke berapa? 20. 19. Apa lambat sangat? Bila nak khatam? Bila nak pulut kuning? 19. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faqad kadzdzabukum fi bima taqulun fama tastati'una sarfan wala nasra
Wa may yuzlim minkum nudhiqahu 'adzaban kabira. Fa maka, qad sungguh. Baik, ini satu perkataan harfiah ya, kawan-kawan nanti tahulah word by word. Kalau tak tahu apa 30% dapat 40% pun jadilah. Kalau tak dapat 50, 70 pun okeylah. Fa maka, qad sungguh, kadzabuka, kalau jumpa tu terjemahan wawunya dahulu. Kadzabu, mereka. Bila ada waw tu maknanya fi'il itu mesti past tense, jadi telah, macam tu. Mereka telah mendustakan kum, kamu. Karena kadzabu itu fi'il madhi past tense, qad terjemahannya sungguh. Ya. Qad bila itu diikuti madhi terjemahnya sungguh. Tapi kalau qad selepasnya fi'il mudhari, maknanya kadang-kadang atau sering kali, bukan sungguh. Katalah qad akaltu, sungguh saya telah makan. Tengok ya, dia punya ini saya sampaikan dahulu supaya bertambah ilmu. Qad, tengok selepasnya. Bila selepasnya fi'il madin maknanya past tense, terjemahnya itu sungguh. Qad bila selepasnya fi'il mudhari maknanya fi'il apa? Present tense. Kini untuk sekarang terjemahannya kadang-kadang. Maknanya bukan selalulah namanya kadang-kadang. Dan juga kadang-kadang bukan sedikit kan, kadang-kadang. Atau juga bermakna sering kali. Jadi lawan dia. Kadang-kadang sih, tapi tidak selalu. Contoh, kalau saya katalah qad fahimtu. Fahimtu fi'il apa? Madhi ke mudhari ke fahima? Tu itu. Madin. Jadi kalau madhi terjemahnya qad fahimtu, sungguh saya telah faham. Fahim tak? Oh, qad fahimtu. Ya, sungguh aku telah faham. Sekarang qad madhi ini selepasnya mudhari. Afhamu. Afhamu fi'il mudhari. Apa terjemahnya? Qad afhamu. Bukan sungguh aku telah faham. Bukan nak sungguh aku telah faham, tapi apa tu? Nih yang paham. Kadang-kadang saya faham, kadang tidak. Macam tu lah. Fahimti, oh qad fahimtu. Alhamdulillah. Saya sungguh fahimti, hal anti fahimti, qad afham. Kadang-kadang faham, kadang-kadang tidak. Faham ya? Itu maksudnya. Dalam ayat ini selepas qad itu fi'il madhi. Kadzaba fi'il madhi. Sebab itu qad maknanya sungguh. Ya, jadi fa maka, qad sungguh, kadzabukum terjemahan waw dahulu. Waw itu mereka, karena ada waw maknanya madhi. Telah mendustakan. Kum kamu. Kalau tidak ada tasdid, kan kadzabu itu ada tasdid kan? Kalau tasdidnya dibuang, macam mana bunyi dia? Kadzabu. Kadzabu maknanya mereka berbohong atau mereka berdusta. Tapi kalau bubuh tasdid, mereka mendustakan. Beza atau serupa? Beza. Mereka berbohong, kadzaba. Kadzaba mendustakan. Faham ya? Bima dengan apa yang taqulun kamu katakan. Fama maka tidaklah tastati'un kamu mampu, kamu berupaya sorfan. Sorfan menolak, memalingkan, makna saya memalingkan. Maksudnya menolak.
Wala, dan tidak nasran, menolong. Waman, dan siapa sahaja. Man, siapa saja. Kenapa artikan siapa saja? Tengok, selepasnya ada fi'il mudhari', yazlimu tu mudhari', dan disukun, dimatikan. Bahasa Arab jadi pakai majzum. Bila selepasnya mati macam tu, sukun, siapa sahaja. Man yadlim, siapa saja. Kalau man yadlimu, siapa yang. Jadi makna tu bergantung pada itulah. Waman, dan siapa sahaja yazlim, ia zalim, minkum, daripada kamu. Jawapan dia ini, nudhiqhu, pasti, nun tu kami, adzaqa yudhiku, merasakan, hu, kepadanya, pasti kami akan merasakan atasnya atau kepadanya, atau pasti kami akan bagi dia merasa, pun boleh juga. Kami ni kami Allah lah. Adzaban, dengan siksa, kabiran, yang besar. So terjemahnya ini kalau kita terjemahan harfiah ya, jadi struktur terjemahannya ikut uslub Arab, bunyi dia macam ni. Maka sungguh mereka telah mendustakan akan kamu dengan apa yang kamu sedang katakan. Maka tidaklah kamu mampu akan memalingkan dan tidak mampu menolong. Dan siapa sahaja ia zalim daripada kamu, niscaya kami akan rasakan dia, atau kami akan bagi dia merasa akan azab yang sangat-sangat besar. Jamaah sekalian, di dalam ayat yang sebelumnya, jangan lupa, yakni dalam ayat yang ke-18, Allah memberitahu kepada mereka apa jawapan Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah. Kan? Dalam ayat sebelumnya kan cerita, ayat 17 contohnya, nanti di akhirat orang-orang musyrik oleh Allah akan dipertemukan dengan makhluk-makhluk yang mereka sembah selain Allah masa di dunia dahulu. Tiap hari saya katakan, jika yang mereka sembah masa dunia itu adalah pokok, ya dihimpunkanlah dengan pokok yang disembah. Apabila yang mereka sembah masa di dunia itu selain Allah, yang dikatakan Nabi Isa, ya dikumpulkan di pertemuan Nabi Isa. Habis. Oh ini, tak apa, dia tak mau dah. Tak payah ambil. Dia suka terjun. Dah, ya pasal malam dia tengok sukan Commonwealth. Kemudian setelah dihimpunkan antara yang menyembah dan yang disembah, ayat sebelumnya, yang di dalam 19 yang kita tempoh hari, ayat yang 18, yang disembah itu melepaskan dirinya. Ya Allah, kami tak suruh mereka sembah kami. Mereka mandai-mandai aja sembah kami. Jadi Nabi Isa menolak, lembu pun menolak, begitulah maksudnya. Lalu apa yang terjadi? Ini ayat 19 ini sambungan dia. Orang yang semasa di dunia menyembah Nabi Isa dan mereka yakin Nabi Isa itu boleh menolong mereka di akhirat. Karena sebagai anak Tuhan kan, bila mereka susah nanti Nabi Isa akan menolong, bila mereka ada masalah Nabi Isa yang akan membantunya. Rupanya Nabi Isa di akhirat sebagaimana kata Allah dalam ayat 19 ini, yakni Nabi Isa mendustakan kamu. Ini ayat pertama, tafsir pertama. Jadi mereka ini mereka yang disembah mendustakan kamu ni, kamu yang menyembah orang musyrik. Nabi Isa mendustakan dakwaan penyembahnya. Gitulah. Kan penyembahnya meyakini Nabi Isa ini sebagai anak Tuhan. Adakah Nabi Isa membenarkan dakwaan mereka? Nabi Isa mendustakannya. Tidak. Aku tak kata apa itu. Itu kebohongan yang kamu lakukan. Itu tafsir yang pertama. Tafsir yang pertama. Dan berlaku di akhirat nanti. Jika Nabi Isa memberitahu mereka di dunia, ya insyaAllah mereka akan bertaubat lah. Akhirnya apa? Fama tastati'una sarfan wala nasran. Karena kamu telah berdusta, berbohong. Kamu sembah Isa,
kamu jangan disembelih anak kepada Tuhan, pada Allah, kamu tak mampu nak menolak, kamu akan ditimpa siksa daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kamu tidak mampu menolaknya. Ma tastati'una sarfa, kamu tak mampu nak menolak siksaan itu, wala nasron, dan tidak mampu menolongnya. Itu tafsir yang pertama. Nanti ada tafsir yang kedua, ya. Ayat kedua, siapa saja yang zalim daripada kamu, maknanya yang syirik. Zalim di sini maknanya syirik, menyembah selain Allah atau meyakini ada Tuhan selain Allah. Siapa yang syirik daripada kamu, pasti kami rasakan dia dengan azab yang sangat-sangat pedih. Ni tafsir pertama yang diberikan, contohnya diberikan oleh Ibnu Katsir. Ibnu Katsir kata, "Ai faqad kadzdzabakum alladhina 'abadtum fi ma za'amtum annahum lakum awliya." Tuhan-tuhan yang kamu sembah selain Allah nanti di akhirat akan menafikan, akan mendustakan dakwaan kamu bahawa mereka itu Tuhan yang berhak disembah. Nabi Isa menafikan dakwaan orang Kristian bahawa Nabi Isa itu sebagai anak Allah, bahawa Nabi Isa akan boleh menolongnya, dan terusnya dan seterusnya. Itu maksudnya. Wa annakum muttakhadtum qurbanan yuqarribuna ilaihi zulfa. Sedangkan dahulu kamu, wahai orang musyrik, menyembah Isa, ada yang menyembah lembu, menyembah patung, menyembah Fir'aun dan lain sebagainya. Kamu meyakini Tuhan-Tuhan buatan kamu itu dapat menyelamatkan kamu daripada siksa Allah. Nanti bila siksa Allah menimpa kamu, Tuhan-Tuhan kamu yang kamu sembah itu tidak mampu menolak, tidak mampu memberi pertolongan. Kalau begitu orang yang paling sesat, paling rugi, paling apa lagi? Paling sesat, paling merugi, paling, ya minta maaf bahasanya agak kasar, paling cilaka. Kadang kasar kan. Dan itu pelak Melaka. Kalau celaka itu masih rendah, kalau ci itu tinggi sikit. Ce dan ci maknanya lain. Kalau ci itu maksimum. Saya tahulah kita orang Melaka. Apa tidaknya? Dan ini berlaku di akhirat. Tuhan yang mereka sembah semasa hidup dan sanggup mempertahankannya hingga mati, rupa-rupanya di akhirat Nabi Isa menafikan, patung menafikan, Fir'aun menafikan. Dan bila ketika mereka ditimpa siksa oleh Allah akibat syirik mereka, Tuhan-Tuhan ini tak mampu nak menolak, menolong, dan seterusnya dan seterusnya. La yaqdiruna ala sarfil adzabi anhum walantisara li anfusihim. Tak mampu nak memalingkan azab daripada mereka dan tidak mampu menolong mereka. Tapi sebenarnya ya, kalau mereka mau gunakan fikiran pun dah fahamlah. Tak perlu menunggu di akhirat lah untuk mengetahui bahawa Tuhan ini tidak mampu menolong mereka. Di dunia pun, katalah, minta maaf ya, katalah kalau ada kebakaran kan, rumah dia terbakar, di dalam tu ada patung yang besar. Agak-agak yang menyelamatkan nanti tuan rumahnya selamatkan patungnya atau patung selamatkan. Kenapa tak kita kena keluar cepat-cepat, kita kena alihkan, kalau tidak nanti banjir. Terpaksa Tuhannya di dunia pun dah faham sebenarnya. Dan ini pernahlah dijadi perdebatan antara Nabiullah Ibrahim dengan Namrus dan kaumnya kan. Di dunia pun dah tahu dah tak boleh buat apa-apa. Wa'iyadzubillah tumadzubillah. Inilah kesesatan yang paling dahsyat, paling dahsyat.
Ai laqad kadzdzabukum haula'i alladziina abattumuhum bid'aikum. Sama. Tafsir Maisir pun macam juga maksudnya. Saya tidak perlu baca Arabnya, saya sampaikan terus saja terjemahannya. Ada tafsir yang lain ya mas sekalian, maksud faqad kadzdzabukum bima taqulun, mereka mendustakan kamu apa yang kamu katakan. Mereka ini mereka orang musyrik. Mereka orang musyrik telah mendustakan kamu. Kamu ini maknanya para nabi yang diutus ataupun penyampai kebenaran yang Allah utus pada mereka. Nabi utusan Allah diutus oleh Allah untuk menyampaikan kebenaran kepada kaumnya, bahwa Tuhan yang berhak sembah itu hanya Isa, yakni Allah, kan? Tetapi kaumnya mendustakannya. Jadi mereka ini mereka kaum musyrik, kamu di sini yakni para nabi dan utusan yang Allah utuskan. Itu tafsir yang kedua. Artinya di kalangan mufassir pun dalam memahami ayat seperti ini tidak sama. Dan boleh jadi keduanya betul. Tak, nabi dan rasul itu diutus oleh Allah kepada kaumnya. Apa yang disampaikan oleh para nabi dan rasul kepada kaumnya? Mengajak mereka menyembah Allah semata-mata. Betul? Adakah kaumnya menerima ajakan Nabi, mengikuti ataupun menolak? Membenarkan atau mendustakan? Nah, disinilah maksudnya. Kamu, wahai orang-orang musyrik, kamu, wahai orang-orang kafir, mendustakan. Apa? Mereka, wahai para Nabi, kaum musyrik, mendustakan seruan kamu. Itu makna yang kedua. Dan tidak salah. Sedangkan nanti bila mereka ditimpa azab oleh Allah Subhanahu wa taala, kamu wahai para nabi, kamu wahai para rasul yang mereka dustakan, tidak mampu nak menolong. Nabi mampu menolong enggak? Tak mampu. Bila mereka nanti di akhirat, para utusan tidak mampu menolong. Iya, Nabi tak boleh tolong umatnya. Yang kafir inilah. Habis katanya Nabi ini punya syafaat. Ya, syafaat Nabi oleh Allah hanya diizinkan, diberikan kepada umatnya yang layak. Sementara orang-orang musyrik tidak layak. Siapa umat Nabi yang layak dapat syafaat? Siapa yang layak? Baik. Saya tunjukkan ayatnya ya, jadi supaya lebih bertanggungjawab. Jadi kita berusaha setiap jawapan itu rujuk pada Al-Quran. Kalau Al-Quran ada, ya sudah cukup. Ingat ya, kalau kita jumpa Al-Quran sudah cukup. Bukan tidak boleh mencari hadisnya, tapi bila Quran sudah ada, sudah cukup. Kan Quran dahulu kan. Ini belakang hadis Muaz ya, ketika Muaz diutus oleh Rasul pergi Yaman. Muaz, nanti di Yaman ada banyak masalah penduduk Yaman. Bila mereka bertanya pada engkau, wahai Muaz, tentang hukum hakam, macam mana kamu nak jawab? Oh, aku akan melihat ya Rasul pada Al-Quran. Aku akan ahkumu bikitabillah. Aku akan memberikan jawapan, aku akan berikan keputusan berdasarkan kitab Allah Al-Quran. Lalu Nabi tanya, fa ilam tajid, kalau engkau tak dapati dalilnya dalam Al-Quran, macam mana Muaz? Ahkumu bi sunnati Rasulillah. Aku akan beri jawapan atau beri keputusan berdasarkan sunnah Nabi. Fa'ilam tajid, kalau kamu tidak temukan dalam hadisku. Ingat ya, masa itu Nabi masih hidup. Dan Quran pun belum sepenuhnya turun. Sedangkan masalah yang berlaku di Yaman boleh jadi tidak pernah berlaku di Madinah. Cari Quran tak ada dalilnya. Tengok hadis tidak ada contohnya. Apa kata Muaz kita ditanya oleh Nabi? Ajtahidu bi ra'yi. Aku akan beristihad dengan berdasarkan ra'yi, pemikiran, kefahaman. Jadi urutannya begitulah. Dalam masalah Quran dahulu, bila Quran sudah jumpa, sudah selesai. Bukan tidak boleh cari hadisnya ya, tapi ya sudah kurang perlu. Sudah kurang diperlukan untuk mencari hadisnya jika Quran sudah ada. Begitulah maksud saya kan? Tidak dalam Quran mungkin tidak ada, atau karena kita tidak menemukan,
Bukan tidak ada, kita tidak menemukan. Mungkin dicari dalam hadis. Jadi di dalam Al-Quran yang masih tadi saya tanya, kenapa orang kafir, para nabi nanti tak boleh tolong kepada umatnya yang kufur daripada siksa Allah? Jangankan menolong, memalingkan siksa pun para nabi ini la yastati'un, tak mampu. Jawapannya tadi, kerana mereka orang yang tak layak mendapat pertolongan, tak layak mendapat syafaat. Lalu siapa umat Nabi, tak kira Nabi dahulu ke, Nabi Muhammad SAW kan, yang layak dapat syafaat? Yang layak dapat syafaat, ya mas sekalian, lihat di dalam Al-Quran, surah Maryam ayat 87. Ini syarat paling utama nih. Syarat nomor wahid. Walaupun ada banyak syarat, tapi syarat nomor wahid, bahkan yang terutama, yang pertama dan yang terutama, jika kita mahu layak mendapat syafaat di akhirat bila menghadapi kesusahan. Surah Maryam ayat 87. Surah yang keberapa tu Datin Maryam? Surah Maryam, surah keberapa Datin Maryam? Kalau Datin Maryam pun tanya di surah berapa? Lagi pelik. 87. Ayat ini kaitan dengan ayat sebelumnya ya. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Kami halau, kami giring orang-orang yang banyak dosa itu ke neraka Jahannam wirdan. Mana wirdun? Giring, wirdun? Belum berjumpa ayatnya. Maaf ya. Dihalau, digiring ke Jahannam beramai-ramai dan datang ke Jahannam. La yamlikun, orang-orang ahli neraka Jahannam ini la yamlikuna syafa'ah. Apa tu? Mereka tidak akan memiliki, menguasai syafaat. Tak adalah, tak layak lah. Habis yang layak siapa? Illa, kecuali, inilah orang yang layak dapat syafaat tu. Dia salah, betul, salah dihukum. Dia berdosa, betul, dosa akan disiksa, betul. Tetapi jika orang ni punya kelayakan untuk menerima syafaat, dosa mungkin diampunkan. Kan? Kalau hisabnya susah, akan dimudahkan. Jika katalah sepatutnya masuk dalam neraka seumur hidup, kalau bahasa dunia, ya diubahlah menjadi 10 tahun. Syafaat tu begitulah. Kecuali yang berhak dapat syafaat, yakni man, siapa yang ittakhadha, ia mengambil atau menjadikan atau dia buat indallah, di sisi indar Rahman, di sisi Allah yang Maha Pengasih, dia pernah buat ahdan. Ahdan maknanya perjanjian. Apa yang maksudnya ini? Syarat pertama dan terutama bagi melayakkan seseorang itu berhak mendapatkan syafaat para nabi, yakni orang itu mesti ada ahdun dengan Allah, perjanjian Allah. Apa maksudnya agaknya? Ya, kalau bahasa sekarang, orang ini masa di dunia mesti pernahlah buat MOU dengan Allah. Apa artinya MOU yang boleh melayakkan kita, yang melayakkan kita sebagai syafaat? Kata Ibnu Abbas, orang ni pernah buat MOU dengan Allah, dan MOU yang dia tadangin itu bunyi dia,
Asyhadu alla ilaha illallah. Kalimat tauhid. La ilaha illallah. Ini kata Ibnu Abbas. Siapa saja yang semasa hidupnya pernah mengucapkan kalimah la ilaha illallah, tulus, ikhlas, melekat dalam hati sanubarinya hingga meninggal tidak terbatal. Batal atau tidak Allah yang menilai kan. Jumpa Allah, ada rupanya la ilah dalam hatinya, melekat di situ. Sungguh pun dosanya sebanyak manapun, sebesar manapun, orang ini layak mendapat syafaat. Dan syafaat macam-macam ya. Ada yang syafaat masuk surga terus tanpa dihisab, ada syafaat diringankan azabnya, ada syafaat dimudahkan hisabnya. Jadi syafaat ini tidak sama. Yang pasti ia berhak mendapat syafaat. Dan syafaat yang terbesar sekali karena dia ada la ilaha illallah dalam hatinya, masuk surga. Walaupun mungkin sebelumnya terpaksa berlama-lama lah di neraka. Ya bukan 10 tahun lah, mungkin ya 6 triliun tahun mungkin. Sebab ada dalam hadis Nabi beritahu, Nabi cerita orang yang terakhir keluar daripada neraka. Terakhir. Dia orang terakhir keluar daripada neraka, bermakna ia orang terakhir masuk surga. Selepas dia keluar, neraka ditutup, dikunci rapat kerana tak ada lagi yang akan keluar. Setelah ia dimasukkan surga, surga pun dikunci rapat-rapat karena tak ada siapa lagi yang akan masuk surga selepas itu. Mana orang terakhir. Dalam hadis Nabi, orang terakhir keluar dari neraka ini, tak tahulah berapa triliun tahun, dan dia layak masuk, dapat syafaat Nabi. Nabi panggil ummati, ummati dalam Bukhari itu, dalam hadis Bukhari, umatku, umatku, dan Allah suruh Nabi mengeluarkan umatnya yang ada kalimah la ilaha illallah, walaupun hanya seberat aqallu minadz dzarrah. Tapi sana tidak terbatal ya itu. Orang ni tidak berupa, tidak berwujud. Hanya macam apa ya? Benda yang solid lah, yang apa? Tak ada rupa lah. Benda yang solid, yang mampat, yang kalau besi itu masih ada lubang-lubang kan? Besi ada lubang-lubang? Hah? Besi ada pori-pori? Pos, ada kan? Ada, mana besi. Itu pun dia ditembus cahaya. Ini betul-betul tak ada, sampai dah mampat, tak wujud. Lalu dimandikan, dalam bahasa agamanya dipanggil ma'ul hayat, air kehidupan. Setelah dimandikan dengan air kehidupan, makhluk yang tak berwujud ini tiba-tiba keluarlah. Keluar tangannya, keluar kakinya, keluar hidungnya. Jadilah berubah menjadi mempunyai makhluk yang punya rupa paras yang handsome. Maklum nak ahli surga mesti handsome semuanya. Sempurna. Disyukur luar biasa, kemudian tengok surga dari jauh, ingin masuk surga. Ya Allah, dekatkanlah aku kepada pokok yang menawan itu. Allah kata, jangan-jangan nanti kalau aku izinkan kau minta yang lebih. Oh tidak ya Allah, kami hanya ingin dekat dengan pokok itu. Diizinkanlah dengan pokok. Dekat dengan pokok pula dah mula nampak pintu surga. Teringin lagi, tertarik lagi. Ya Allah, boleh tak dekatkan saya di situ, dekat lagi. Banyak kali minta Allah. Yang terakhir, dah masuklah kamu dalam surga. Suruh masuk, dia bingung. Atas tahzi'uni ya Rabb. Ya Allah, adakah engkau ini perli perli diriku ini, mengejek diriku ini? Macam mana engkau suruh aku masuk surga, sedang surga dah penuh, macam tak ada ruang dia lihat. Jadi ini perli ni, suruh masuk tapi tempat dah penuh. Ibarat kita dipersilakan makan tapi makanan dah licin. Itu apa tu? Peli namanya.
Jadi bingung. Lalu Allah kata, ridokah engkau? Arodita, adakah engkau ridha jika aku beri tempat kamu di surga seluas 3 kali ganda mamlakah? Mamlakah itu kerajaan, negara lah, di dunia dahulu. 3 kali ganda keluasan kerajaan ataupun negara di dunia. Ya janganlah 3 itu maknanya Vatican City, apa itu Palace dan Melaka. Janganlah, kecil sangat. Pilihlah 3 itu, China, Rusia, mana yang besar nombor 3? Brazil, Amerika. Ya macam tu lah. Luas tu 3 negara di dunia. Hamba Allah ni raditu ya Rab, ya aku ridha ya Allah, aku ridha seluas 3 negara terbesar di dunia. Karena orang ni ridha, Allah katakan lagi, kalau itu aku beri kamu 10 kali ganda daripada itu. Maknanya orang yang terakhir masuk surga pun dapat, tak tahulah berapa puluh ganda itu, kalau 3 dikali 10 lagi 30 kali ganda keluasan negara di dunia. Tapi jangan negara Vatican City ya, itu kecil sangat. Ya China dengan Rusia lah, itu dah. Wah, akhirnya dia masuklah, laju pergi. Nabi ketika menyampaikan hadis, Nabi tersenyum, tergelak. Ya Rasul, lima tathak, sahabat. Ya Rasul, kenapa engkau tersenyum ya Rasul? Ya aku tersenyum karena aku terbayang macam mana orang ni boleh tuduh Allah, ya Allah engkau perli ya, engkau perli ya. Lalu Allah jawab, Maha suci aku, tidak mungkin aku sebagai Tuhan semesta alam perli hambanya. Ini orang terakhir nih. Walaupun mungkin setelah triliun tahun dalam neraka. Rahsianya, macam mana orang selepas bertriliun tahun dalam neraka layak mendapat syafaat Nabi atas izin Allah. Nabi suruh jemput, sebab Allah kata, idhab ya Rasul, idhab ya Muhammad, wa akhrij, dan keluarkanlah. Mana Nabi suruh pergi untuk jemput orang ini, dan orang ini sampai tak berupa manusia. Rupanya karena dia ada kelayakan, ada syarat yang ia miliki, dan syarat itu yang inilah, kata Ibnu Abbas. Dahulu di dunia pernah tanda tangan apa tu? Perjanjian MOU dengan Allah. Bayangkan. Dan dengan Allah tu pernah mengucapkan la ilaha illallah. Sebab itu Nabi dalam hadis banyak sekali ni rahsia ucapan la ilaha illallah ni. Cukup banyak. Akhirnya dengan syarat tak batal ya. Dengan syarat la ilaha illallah itu tidak terbatal, tidak hilang daripada hati sanubari dia ketika ia jumpa Allah. Dan yang tahu batal atau tidak Allah Maha tahulah. Oh, orang ni masih ada tu la ilaha illallah, betul-betul. Walau sebanyak mana pun, sebesar mana pun dosanya. Selain dosa syirik tentunya. Sebab kalau dia syirik, batal lah. Gitulah. Dia kufur, batal lah. Dia kufur besar, batal seadahnya. Dia syirik besar, batal MOU-nya. Dia nifak besar. Nifak tu munafik lah, besar. Sebab ada kufur kecil, syirik kecil, nifak kecil. Kufur kecil, nifak kecil, apa lagi? Syirik kecil, dosanya besar tetapi tidak membatalkan syahadah. Kufur besar, syirik besar, nifak besar, memanglah batal syahadah. Orang tu dah masuk ahli neraka kekal lah. Yang Allah nyatakan tadi, tak layak mendapat syafaat. Sebab itu jaga betul-betul kalimah tauhid. Boleh jadi tak apa, tak punya itu tak apa, tak naik jawatan tak apa, jangan kehilangan kalimah tauhid. Sebab itulah yang syarat paling utama, yang pertama dan paling utama untuk melayakkan seseorang mendapat syafaat. Sebab itu kena jaga. Nabi pun bagi tahu kita, jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Perbaharuilah iman kamu dengan sentiasa mengucapkan
La ilaha illallah. Tolong juga dan resapi difahami. 4 patah kata ni apa makna dia dan apa tanggungjawab, apa tuntutan dia. La ilaha illa Allah. Itu penting sekali. Itu rahsia lah. Jadi Allah ni maha penyayang lah. Soalan di akhirat pun Allah dah bocorkan tu dah. Luar biasa lah. Kan bocor itu kiranya. Jadi dalam agama ni banyak soalan-soalan dah dibocorkan. Tapi tak salah. Bahkan wajib. Jadi kalau soalan di akhirat yang penting itu pun Allah bocorkan. Dan tak salah. Agak-agak kalau cikgu membocorkan soalan SPM, salah ke tidak? Soalan peperiksaan dibocorkan, salah, masuk penjara. Tapi soalan akhirat, malah tak salah, dapat pahala pula. Membocorkan soalan akhirat. Subhanallah. Subhanallah. Ini makna yang kedua. Makna yang kedua, yakni makna pertama, Tuhan-Tuhan buatan mereka di akhirat nanti akan menafikan, akan mendustakan dakwaan penyembahnya. Dan Tuhan-Tuhan buatan mereka yang mereka yakini boleh menolong mereka di akhirat nanti, menyelamatkan mereka daripada siksa Allah, Allah kata tak mampu nak menolak azab dan tak mampu nak memberi pertolongan. Itu makna pertama dan kebanyakan mufassir kata begitu. Tetapi ada mufassir yang memahami yang lain daripada itu, yakni mereka orang musyrik mendustakan para utusan. Apa yang disampaikan oleh utusan. Dan utusan-utusan ini nanti tak mampu memberi pertolongan kepada mereka. Tidak mampu menyelamatkan mereka daripada azab. Itu makna kedua. InsyaAllah kedua fahaman penjelasan mufassir ini, insyaAllah tidak salah keduanya. Betul belaka. Betul belaka. Ya, contohnya jangan lihat dalam surah Yunus ayat 28. Yunus 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yawma nahsyuruhum jami'a thumma naqulu lilladzina asyraku makanakum antum wa syurakaukum fazayyalna bainahum وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون ويوم dan pada hari, ingatlah suatu hari nanti, ketika nanti nahsyuruhum jami'a, kami kata Allah akan kumpulkan mereka semuanya tanpa kecuali, orang-orang musyrik dan yang disembah, orang kafir dan pahaman dikumpulkan semuanya. Selepas itu apa kata Allah aranah pada orang musyrik, kepada orang kafir? Thumma naqul, kemudian kami kata Allah berfirman, lilladzina asyraku, kepada orang-orang musyrik. Setelah dihimpunkan semuanya, Allah memberi arahan pada orang musyrik, makanakum antum. Ini kalau dalam jamaah yang belajar bahasa Arab, ya, ini namanya isim fi'il, ya, isim fi'il. Jadi apa ya? Kalimatnya isim, kata nama. Isim itu kata-kata nama kan, noun. Tapi makna dia fi'il. Dari segi kalimat isim, tapi dari segi makna fi'il. Itu ada dalam bahasa Arab. Tengok kalimat dia, tengok word dia, ini kata nama, ini noun ni.
Tapi terjemahan dia kata fi'il, kata buatan, verb. Nah, ini ada bahasa Arab. Jadi makanakum antum. Kalau kita terjemahkan apa adanya, jamaah sekalian, apa makna makanakum ya? Makan apa yang makna makan? Makan. Tempat. Jadi kalau makanakum, tempat kamu. Lepas itu antum apa maknanya? Kamu kan? Jadi kalau terjemahan apa adanya macam mana? Makanakum antum. Tempat kamu, kamu. Faham ke kalau ada arahan macam tu? Ini sebenarnya isim fi'il amar namanya. Isim fi'il amar. Jadi tengok kalimatnya kata nama. Tetapi maksudnya fi'il amar. Fi'il amar maknanya arahan kan, suruhan kan. Suruhan jadi. Jadi jangan diterjemahkan makanakum antum, tempat kamu, kamu. Apa ke maknanya ni? Makanakum antum tu maknanya yakni arahan, suruhan. Apa terjemahannya? Tetaplah kamu di situ. Jangan bergerak. Kalau bahasa polisnya, ini kalau bahasa polis lah. Tangkap orang pencuri, tertangkap, apa arahan polis tu? Kalau dia nak lari, jangan bergerak, angkat tangan, jangan lari. Itulah makna makanakum antum. Jadi kalau kita nampak ada jenayah, kemudian makanakum antum, itu maknanya diam, jangan bergerak, jangan lari. Lari aku kejar. Kalau lari aku tembak biasanya macam tu kan. Faham ya? Jadi terjemahnya, bayangkan jemaah sekalian, Allah memberi arahan kepada orang musyrik, dihimpunkan di satu tempat, lalu Allah kata makanakum antum, diam, jangan bergerak, jangan lari. Luar biasa itu. Itulah saya kata penyesalan yang tak sudahlah. Maknanya tetaplah kamu, kalau ditembakkan panjang, tetaplah kamu, diamlah kamu di tempat kamu sekarang ini, gitulah. Jangan bergerak-gerak, jangan berpindah randa, diam. Dan tempat itu bukan tempat yang selesa. Bila Allah suruh itu, agaknya Allah apa ya? Sedang redha atau sedang murka ni? Murka lah. Takkan saya polis dan saya ni adalah polis yang paling penyayang. Diam, jangan gerak. Kalau perlu duduk apa tu? Duduk mencangkung ke apa? Saya ni orangnya pemaaf, baik hati. Tak mungkinlah macam tu Fazayyalna bainahum. Allahu akbar walillahil hamd. Lalu kami pisahkan. Zayyala itu farraqa. Kami pisahkan bainahum, antara mereka. Mereka ni mereka siapa agaknya? Mereka ni kami pisahkan antara mereka. Mereka ni mereka siapa agaknya? Ya, orang musyrik dan kafir itu sama je lah. Musyrik dengan kafir sama je lah. Kafir apa? Mereka itu memanglah mereka musyrik, kafir, munafik besar, sama lah tu. Dengan siapa? Dan disembahkan, ini cerita yang dengan Tuhan yang mereka sembah itulah. Jadi kalau mereka menyembah lembu, ya mereka dipisahkan, dengan lembu diasingkan. Yang disembah salah atau tidak salah? Tiap hari kita pelajari. Makhluk Allah yang di dunia disembah oleh ramai orang, nanti di akhirat dianggap salah atau tidak oleh Allah? Tidak. Walaupun mereka dipanggil oleh Allah seperti mana Nabi Isa dipanggil, bukan untuk membela diri, bukan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tapi untuk membela dirinya, dan tak salah lepas sama sekali. Kita suruh, kita tak tanggung-menau. Jadi lembu bebas. Pisah. Sedangkan mereka, orang-orang musyrik ni, mengharap sangatlah Tuhan yang mereka sembah ini sentiasa menemani mereka, menolong mereka. Bayangkan. Tapi Allah kata, diam kamu di sini. Lalu yang lain pergi. Apa kata Allah? Waqala, dan berkatalah syuraka'uhum,
sekutu mereka. Siapa maksudnya sekutu ini? Orang musyrik atau Tuhan yang mereka, Tuhan buatan yang mereka sembah? Tuhan buatan itulah. Jadi kalau apa yang disembah Isa lah. Kalau yang mereka sembah itu gajah lah. Kalau yang mereka sembah itu gunung lah. Ya, dipisahkan. Nah, dan kemudian Allah kemudian surga ini, patung ke, lembu ke, Nabi Isa ke, berkata kepada si penyembahnya ini, orang musyrik, katanya, ma kuntum iyyana ta'budun, ma kuntum iyyana ta'budun, tidaklah kamu menyembah kami. Kamu dakwa kamu menyembah kami. Kata Nabi Isa, tidak, kamu tidak menyembah kami. Pertama, kami tak suruh kamu sembah aku. Kedua, hakikat yang kamu sembah itu hawa nafsu kamu. Yang bekerja sama, yang bergandeng bahu, berkolaborasi dengan setan. Hakikatnya kamu sembah setan, sembah iblis. Jadi bila ada orang sembah lembu, itu bukan lembu yang disembah. Lembu nanti akan kata, tak, ya hang tak sembah. Tak sembah. Yang mereka sembah yakni hawa nafsu mereka. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Bagaimanalah tersiksanya orang seperti ini. Sangat-sangat tersiksa, sangat-sangat merugi. Dan dia akan kekal abadi dalam neraka karena tidak punya tiket masuk surga. Tiket masuk surga ini jamaah sekalian kalimah tauhid, itu tiket dia. Jadi ibarat orang naik MRT daripada Sungai Buloh ke Kajang, ada 50 berapa stationnya tu, lupa saya dah naik 2 kali lupa. Dia hanya beli tiket bukan sampai stesen yang terakhir, dia hanya beli tiket di second last tu, depan second last tu ya, yang apa tu depan kedai sate samurai. Jepun, sate Jepun tu. Di Kajang ada sate Jepun, samurai. Ya, walhal stesen terakhir bukan situ, no, lagi satu lagi kan. Jadi tak boleh lah pergi sana, tiketnya sampai itu aja. Orang yang di akhirat masuk neraka ni jamaah sekalian, ibaratnya macam itulah. Beli tiket di itu tak sampai, tinggal satu stesen lagi. Sebab stesen selepas neraka itu namanya surga. Surga itu stesen sebelum neraka. Kenapa beli tiket di situ sampai situ aja? Orang mukmin ada tiket, tiketnya ke surga. Walaupun mungkin dosanya banyak, itu ini ya singgah dulu lah, agak lama lah di neraka tu. Ya, dia suruh menikmati neraka dululah. Tapi akhirnya masuk. Wa'iyadzubillah. Sebab itu la ilaha illallah ni jangan dianggap remeh, jangan silang. Jadi baik jamaah sentiasa la ilaha illallah. Lepas ini ke, lepas solat ke, lepas ni duduk daripada la ilaha illallah, la ilaha. Dan tak perlu dibatasi mesti berapa kali, tak perlu. Tak perlu. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Orang kafir, katalah 60 tahun jadi orang kafir. 60 tahun dia orang musyrik. Katakanlah kan. Terhapus dosanya selama 60 tahun bila ia mengucapkan, bayangkan doh. Jadi mukmin kita panggil mu'alaf atau sudah baru itulah. Kan dia reward tu. Sebenarnya maksud saya hapus tu, sebenarnya ikhlas ya. Katalah 60 tahun musyrik. Dosanya banyak. Kemudian dengan sukarela mengucapkan kalimah syahadah. Belum solat kan baru mengucapkan. Belum pergi haji walaupun dia mampu, kan mengucapnya baru bulan ni Muharram. Kalau nak tak pergi haji apa? Memanglah kalau pergi haji bulan Muharram tu senang, lengang di Arafah.
Di Arafah nak lontar jumrah, senanglah, tak payah lontar, tepat itu boleh. Kalau pergi bulan Muharram lah. Tak tahu haji apa namanya itu. Kemudian kan baru solat 5 waktu mungkin selama 1 minggu, belum puasa Ramadan karena belum masuk, belum pergi haji karena belum musimnya, baru nak bayar zakat, pergi nak bayar zakat tu, karena semua perintah agama jadi wajib kan. Dalam perjalanan nak bayar zakat ke PZ, PZ namanya ya, tiba-tiba aksiden kawan tu, karena kereta dia mungkin di break dia tak makan, atau mungkin dilanggar orang buat kesalahan, meninggal. Di mana tempatnya? Syurga menurut faham ahli sunnah wal jamaah. Dosa 60 tahun dosa besar, baru meluk agama Islam 1 minggu ya. Dan itu jaminan Nabi SAW. Jadi itu kadang saya pun berfikir juga, pelik juga ya. Sebab itu kena dihalusi ya pemahamannya. Orang Yahudi Muslim dah 60 tahun. Nah, dah 60 tahun dah. Dah solat, dah zakat, dah haji, dah umrah tiap bulan bahkan. Umrah pun tiap bulan. Jadi mutawif. Mutawif kan tiap bulan. Gini. Jadi tak perlu punya rumah karena di jalan, tak perlu punya kendaraan. Dah bayar zakat, tiba-tiba dikafirkan oleh orang lain. Kan ada kan orang suka mengkafirkan orang. Takfiri, dipanggil mazhab takfiri. Bagi dia, oh ini sudah kafir, halal darah dia. Bayangkan, orang yang dosanya jadi musyrik 60 tahun, mengucap la ilaha illallah, terhapus dosanya, bila mati selepas itu terus boleh masuk surga. Ini dah jadi mukmin 60 tahun, semua syariat telah dilakukan, hanya melakukan amalan yang menurut dia salah. Orang ini dianggap kafir. Karena dia dianggap kafir, dihalalkan darahnya, sehingga dibunuhnya, halal berperang. Coba pelik kata pelik fahaman situ, pelik sungguh, sangat pelik, mudah sangat kafirkan orang. Macam mana tu ya? Alhamdulillah. Jadi perlu dihalusi ya. Apa namanya? Alhamdulillah. Apa tiba-tiba ni? Ada orang mengumpat ke? Alhamdulillah. Baik, itu faham. Jadi tolong diperhemat, tolong berjimat cermat, hati-hati menggunakan takfiri, suka mengkafirkan orang itulah, suka mengoutkan orang. Ibarat jadi pengadil bola sepak, dia hanya kad biasanya di bawah berapa ya pengadil? 2 ya. Satu kuning, satu merah kan? Iyalah, dia yellow card dan red card kan? Ini buat salah sikit tu merah, out. Merah, out. Neraka. Akhirnya pemain yang sepatutnya ada berapa? 22 kan? Akhirnya habis, tinggal dia seorang. Permainan baru berjalan 10 minit. Ya, apa ni pengadil hanya red card. Jadi orang Islam ni jangan bawa kemana bawa red card. Maknanya suka mengoutkan orang tu lah. Neraka itu, neraka. Allahu Akbar walillahil hamd. Coba fikir yang lebih menyeluruh. Orang yang 60 tahun musyrik kafir, mengucap la ilaha illallah dengan ikhlas syaratnya ya. Walaupun belum haji, belum puasa, dalam perjalanan bayar zakat 5 hari selepasnya aksiden mati, masuk surga. Allah ampunkan dosa. Itu kata Nabi. Yang dah Muslim puluhan tahun, solat 5 waktu rajin, haji sudah, walaupun yang wajib sekali dia sudah buat 11 kali, zakat sudah, termasuk sedekah, bahkan wakaf banyak, karena melakukan satu amalan yang dia fikir
membatalkan atau merusakkan akidahnya, lalu dianggap kafir. Jadi sikit-sikit neraka. Sikit-sikit inilah apa? Kad merah. Jangan suka mengoutkan orang. Nanti lama-lama dia seorang lah yang mukmin. Karena yang lain. Coba apa punca peperangan yang ada di Afghanistan? Kan ini kan punca dia. Melihat orang lain yang tak sama pendapatnya, pemahamannya tentang Islam dianggap kafir. Hanya kerana fahaman dia tentang Islam tak sama dengan fahaman dia tentang Islam. Macam mana itu boleh jadikan satu ukuran menentukan Muslim atau kafir? Bukankah itu hanya bersifat subjektif? Pemahaman itu bersifat subjektif je Mas. Dan akhirnya tengok, Guru Harisan ni berbunuh. Kadang ya Allah ya Tuhanku, sangat-sangat berat lah. Sangat berat. Sedangkan orang munafik pun tidak boleh dibunuh. Walaupun di akhirat Allah kata masuk neraka. Tapi orang munafik di dunia wajib kita perlakukan sebagai orang mukmin. Ya, orang munafik masa di dunia kita wajib perlakukan dia sebagai orang mukmin. Walaupun mungkin hanya pura-pura ya baca, itu urusan dia dengan Tuhan. Asal sudah mengucap kalimah syahadah, ini saudara muslimku. Ini saya tak boleh maki dia, saya tak boleh jatuhkan harga diri dia. Halal, haram darahnya, haram hartanya. Jangan haram. Jadi ini haram. Maknanya tengah-tengah, nak kata halal pun tidak, haram pun boleh. Akhirnya ini yang berlaku. Huru hara seluruh dunia itu macam tu lah. Sikit-sikit ini sedih lah bagi kita, sedih ya. Islam tidak begitu. Walau itu hanya fahaman ya. Coba faham ya. Jadi satu contoh kekecewaan, penyesalan, kerugian, kecelakaan yang akan dialami oleh orang musyrik, dan inilah contohnya. Dan ini siksa ni. Belum pun masuk neraka sudah tersiksa dahsyat ni. Tak siksa macam mana. Harapan mereka semasa dunia sangat tinggi. Isa dapat menolongnya, Tuhan dapat menolongnya, dapat syafaat begini. Semuanya menafikan, melepaskan dirinya. Bahkan Allah menghardik mereka. Makanakum antum. Itu bahasa, kalau ialah ini karena bahasa Al-Quran ya. Karena bahasa Al-Quran jadi mempunyai nilai bahasa yang tinggi dan sopan. Tapi sebenarnya ini kasar apa ni, sebab makanakum antum ni hanya ucapan ditujukan kepada orang yang salah, yang patut dihukum. Inilah. Kalau apa? Ya, terjemahan bebas itu tadilah. Diam, jangan bergerak. Angkat tangan. Duduk bercongkok. Macam itulah. Duduk mencangkung. Waliyadzubillah, ta'udzubillah. Karena dia syirik, dan Allah berfirman, siapa saja yang zalim daripada kamu, niscaya kami beri dia rasa, kami bagi dia merasakan azab yang sangat-sangat besar. Kabiran, itu sangat-sangat besar. Maksudnya kata Ibnu Abbas, kabiran ay syadidan, sangat dahsyat, sehingga kita tak mampu seberapa dahsyat siksa neraka itu. Kalau panas, seberapa tinggi panasnya, berapa degree, tak mampu nak mengira. Karena kabiran, dan yang kata kabiran itu Allah yang maha kabir. Kan tak mampu kan? Kalau yang kata kabiran tu manusia, kata-kata sedap. Oh, tempat makan itu sedap. Tempat itu sangat cantik. Kalau yang beritahu benda ini kawan kita, kita masih boleh membayangkan seberapa cantik tempat yang diberitahukan pada kita tu. Sebab yang beritahu kawan kita. Seperti kita juga. Jadi, oh mungkin macam inilah. Oh mungkin. Tapi jika yang kata tempat itu sangat cantik, dan yang beritahu itu katakanlah orang terkaya di dunia, mampu kita bayangkan? Orang yang terkaya di dunia pun kagum tempat itu, sehingga dia kata tempat itu sangat cantik. Tak mampu kita nak membayangkan.
Ya, contohnya lah, kalau yang terpedaya dengan keindahan lantai balai Rungsri, keindahan lantai balai Rungsri, itu seorang queen yang kaya raya, contohnya Bulqis, agak-agak mampu kita membayangkan bagaimana cantiknya lantai istana Fir'aun, istana Nabi Sulaiman. Tak mampu kan? Kalau seorang queen pun terpedaya, agaknya kalau kita, kalau orang seperti kita lah masuk balai Rungsri Nabi Sulaiman, agak macam mana? Sedangkan Bulqis ini seorang queen, punya, Quran sebut walaha arsyun azim, dia pun mempunyai aras singgasana yang sangat besar di Sabak. Itu pun masih apa namanya itu? Ya, terkesima. Wah, betul-betul terkesima. Terpedaya tertipu. Agak-agak kalau orang macam kita lah, pingsan. Mungkin terpingsan. Nah, sekarang itu baru Bulqis, Sulaiman tak pingsan. Memang azim. Sekarang Allah beritahu pada kita, surga itu azim, fauzul azim. Neraka itu azabun azim. Mampu kita membayangkan tak mampu, sebab yang beritahu kita azim itu Allah yang Maha Azim. Jadi nak mengagak tu tak mampu. Dan itulah kerugian yang paling dasar. Maksudnya la yuqadiru qadrah fil khizzi wal hawan. Itu dalam tafsir Maisir. Karena Allah kata azaban kabira, sehingga kita tak mampu nak mengukur, nak menyukat, nak membayangkan seberapa besar, seberapa dahsyat azab tersebut. Baik, sekarang kita kembali kepada yang sebelumnya pernah diceritakan. Hujah orang kafir, kenapa mereka menolak ajaran para nabi? Ayat yang ke-20. Saya bacakan. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Wama, dan tidaklah arsalna, kami telah utuskan, qablaka, sebelum engkau, wahai Muhammad, minal mursalin, daripada utusan-utusan, illa, kecuali, innahum, sesungguhnya mereka para utusan itu, layakuluna, sungguh yakuluna, mereka makan at-ta'ama, akan makanan, wa yamshuna, dan mereka berjalan, fil aswaqi, di pasar-pasar. Aswaq itu kan matobi, fil aswaq, di pasar-pasar. Akan macam itu, kena sama. Wa ja'alna, dan kami telah jadikan, ba'dakum, sebagian kamu, li ba'din, bagi sebagian yang lain, fitnatan, sebagai ujian. Karena itu sebagai ujian, atasbirun, adakah kamu bersabar? Wa kana, dan adalah Rabbuka, Tuhanmu, basira, maha melihat. Allah mengulangi lagi sekali alasan yang sering digunakan oleh orang-orang kafir, umat para nabi, mendustakan ajaran nabi. Inilah alasan yang sering kali digunakan, yakni dalam ayat sebelumnya telah kita pelajari, ayat yang ke-7. Ayat 7 sudah ada sebenarnya, ya. Surah Furqan ayat 7 sudah dijelaskan.
Mereka kata, kalau ia pun Allah itu punya utusan untuk menyampaikan kehendaknya kepada kami, napalah utusannya Allah pilih itu manusia macam kami? Apa kelebihan dia? Kenapa Allah tak utus malaikat? Jadi kalau yang Allah jadikan utusan malaikat tu, kami taklah meragui akan kebenarannya, tak malulah dengar dakwahnya. Ini hanya manusia macam kita. Dia pun makan seperti yang kita makan, minum seperti minuman kita, bahkan bekerja juga tu. Kalau nak ingin makan, bekerja pula, keluar masuk pasar. Jadi apa keistimewaan dia? Apatah lagi Nabi-Nabi Allah yang termasuk Nabi Ibrahimiyah yang kita telah pelajari sama, yakni Allah lantik daripada kalangan rakyat biasa. Nabi Ibrahim hanyalah anak kepada seorang pengukir batu, pemahat tu kan, mahat patung kan, dipahat patung itu, dan banyak, sudah sangat banyak itu yang hasilnya. Bukan orang kaya, sangat banyak, tak tahu sudah berapa banyak hasil ukiran dan pahatannya itu. Bahkan ada yang sempat sampai ke Semenanjung atau di batu pahat tu. Nah, itu warsa itu batu dipahat itu sampai ke situ, bukan main banyak. Jadi bagi mereka, kalau kami fikirlah apa yang disampaikan oleh orang ni betul adanya, konsep ketuhanan yang sama itu masuk di akal, suruh kita berbuat baik itu betul tu, tak boleh mencuri, betul. Masalahnya masih berat kami menerima apa yang didakwakan walaupun betul, karena dia ni manusia macam kita, tak layak lah. Jadi bagi mereka tak ada keistimewaan, tak ada tak ada kebanggaan lah menerima kebenaran, kerana yang menyampaikannya hanya manusia. Apalagi yang kadang-kadang lebih rendah. Nabi Ibrahim ni, coba Nabi yang berdakwah pada raja, senang ke seorang Namrus nak mendengar ucapan Ibrahim, anak tukang batu ni? Senang kan Fir'aun menerima dakwah Nabi Musa yang masa kecil pun dijaga, dipeliharakan. Itu pun kalau bahasa Melayu istilahnya Nabi Musa itu apa dia? Budak, bayi pungut namanya. Bayi pungut apa? Pungut tu lain apa? Kan hanya ditemukan di, kalau dalam bahasa kita, ini macam mana ni, masa kecil pun ni budak tak jelas keturunan mana asal usulnya. Dan dia maharaja Fir'aun. Bukan tak dapat memahami yang sebenarnya oleh Musa itu betul, tapi hanya kerana yang menyampaikan dianggap lebih rendah. Orang-orang Quraisy, bangsawan, hartawan, apa lagi? Bangsawan, hartawan, cendekiawan, rupawan. Orang Quraisy lawa-lawa ya, hengseng-hengseng. Tiba-tiba nak dengar, nak menerima ajaran Muhammad yang mereka kenal daripada kecil, yakni orang susah. Nabi Muhammad tidak merasakan keindahan zaman kanak-kanak. Kan ditinggal mati oleh ayah ketika mana sudah yatim, mak pun meninggal masih kecil lagi. Ikutlah atuk, belum puas dengan atuk, meninggal pula atuk. Ikutlah Abu Talib, pakciknya yang susah, terpaksa bekerja pula jadi penggembala kambing. Anak-anak Quraisy waktu itu yang lain yang sebaik Nabi Muhammad, mewah luar biasa. Tiba-tiba mengaku Nabi. Jadi ini alasan yang biasa dilakukan oleh susah nak menerima kebenaran hanya kerana yang menyampaikannya dianggap tak layak. Kerana jadi itulah. Jadi ada semacam apa ya itu. Jadi ada halangan dalam diri mereka lah, apa namanya? Ya, kalau dalam bahasa saya itu orang-orang macam ni, yakni ada terlalu jaim lah, gitulah orang ni. Terlalu jaim. Jaga image. Apa mulianya? Fir'aun mungkin kata, Namrus mungkin kata, apa untungnya aku seorang maharaja terpaksa duduk temenung dengar Ibrahim bersarah
Sedangkan dia Ibrahim tu siapa? Ni ada jaim tu. Walaupun jaga image tu perlu ya, tapi bila terlalu jaim jamaah sekalian, bahaya. Bahaya. Nah, inilah alasan yang selalu dilaungkan oleh, bukan oleh umat Nabi Muhammad SAW saja. Setiap umat merasa dirinya lebih tinggi mesti. Berbezalah kalau katalah ajaran itu disampaikan katakan oleh malaikat. Yang pasti malaikat lebih tinggi kan daripada nur, dia daripada tanah, atau mungkin dia orang susah, orang miskin, background sosialnya pun rendah, sementara Nabi pula kaya raya. Yang dahulu pernah saya sampaikan, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Yusuf itu tidak menghadapi banyak masalah ketika berdakwah. Apa sebab? Dia sultan. Nabi Sulaiman ini raja. Jika bukan Nabi pun rakyatnya pasti sami'na wa ta'na. Ini raja. Siapa? Coba. Ada dalam Al-Quran cerita umat Nabi Sulaiman menentang melawan Nabi Sulaiman? Tak ada. Tenteranya ya jin. Semut tu jadi tentera Nabi Sulaiman. Bayangkan kalau semut sudah mengamuk, masuk telinga. Nanya dia. Jangan main-main. Kenderaannya angin, bukan unta. Jadi bila umat Nabi Sulaiman menerima dakwah Nabi Sulaiman, mereka rasa bangga lah, merasa mulia. Wow, pemimpin kami orang yang. Tapi cobalah bayangkan Nabi Namrus dan kaumnya berhadapan dengan Nabi Ibrahim yang pasti ada rasa. Itulah jadi bahaya juga ya alasan itu. Padahal kebenaran itu sebenarnya mesti diterima, disampaikan oleh siapa saja. Sebenarnya begitu yang betul. Mereka masih tengok yang di mana ini. Jangan ya, jangan ada penyakit itu jamaah sekalian ya. Kalau ada, ya segera bertaubatlah. Kadang orang mau mendengar pelajaran, mau belajar tafsir, kalau tempatnya katalah di hotel 7 bintang, baru hadir. Tapi kalau hanya mungkin di surau itu pun kipeh bunyi, naik. Wah, Quran juga yang diajarkan. Kenapa malah nak ni? Jadi malah itu pasal apa? Pasal yang disampaikan itu salah atau tak salah juga? Sama-sama tafsir, sama-sama hadis. Kenapa kalau di tempat yang mewah walaupun jauh sanggup pergi, yang dekat rumah alah receh lah. Aircon tak ada, kalau kipeh pun bunyi. Jadi kalau yang jadi halangan tu karena tempat, karena orangnya, minta maaf. Itu mungkin banyak dalam hati kita ada inilah, ada penyakit apa ni. Tanyalah kepada pakar psikologi, tahulah ini ada penyakit itu, ada dalam hati itu ada penyakit apa. Itu bahaya tu jamaah sekalian. Bahaya, sungguh bahaya. Dan sebab itu Allah kata, ini ujian. Kalaulah kebenaran ini disampaikan oleh orang yang punya segala-galanya, orang kuasa, orang kaya, orang pandai, punya power besar, ya yang mendengar pasti ikutlah. Tapi yang menyampaikan dianggap golongan rendah, minta maaf kalau dalam bahasa kasarnya, yang menyampaikan yakni berkasta paria, yang nak mendengar berkasta Brahmin, mesti susah nak terima. Tapi Allah kata inilah fitnah. Allah kata sengaja aku sampaikan kebenaran aku ini melalui orang yang kamu anggap berkasta rendah. Kamu menerima atau tidak? Kalau kamu menerima, nanti surga jawabannya. Tapi kalau kamu nolak karena keangkuhan kamu, neraka tempatnya. Fitnah dan tidak mudah, betul. Sebab itu Allah kata atas birun, awak boleh sabar ke? Inilah apa maksud umum ayat ini ya. Ini maksud umum daripada ayat, makna umum daripada ayat yang ke-20 ya. Lebih jelasnya nanti insyaAllah kita akan pelajari. So, Alhamdulillah, sekurangnya 2 ayat dah dipelajari. Kira 2 ayat lah kan, 2 ayat yang dibaca. Sekurangnya 2 ayat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.